Vďaka skrytej softvérovej aplikácii sledoval Lukáš nových majiteľov jeho vlastného notebooku. Ten mu totiž predtým niekto ukradol. Potom ako fotky užívateľov zverejnil na svojom blogu a o prípad sa začali zaujímať médiá, dostali udalosti až nečakane rýchly spád. Notebook síce noví majitelia odovzdali na polícii, zároveň ale podávajú na mladého Slováka trestné oznámenie. 3 týždne Lukáša s ním celá česká a slovenská internetová komunita sledovali, čo sa dialo s ukradnutým notebookom. Mladý Slovák mal dokonalý prehľad o tom, ako užívatelia denne surfovali na internete, sledovali porno alebo nakupovali či hrali hry. Noví majitelia notebooku ale tvrdia, kúpili sme ho legálne a budeme sa brániť. Syn přišel s tím, že by si chtěl zakoupit počítač. Koupil si ho od svého známého nebo kamaráda, kterému teda vlastně předal těch 11 000 korun. Kolikrát třeba známí, že ho prodávají určitý věci, nebo třeba mobil použitý, který nechtějí. Nepřišlo mi na tom vůbec nic v dnešní době podezřelýho. Tato žena v sobotu v noci vydala policistům na místním oddělení na Praze 8 notebook, o kterém údajně netušila, že se jedná o odcizený. Můžu říct, že od té doby vlastně mám nervy, nespím, nejím. V nejbližší době budeme připravovat žalobu na ochranu osobnosti a budeme tedy požadovat náhradu finanční v důsledku té nemajetkové újmy, kterou pan Kuzmak svým jednáním způsobil. Je to do 100 000 korun. Blog nebol založený za účelom zosmiešniť niekoho, blog bol založený za účelom toho, že polícia proste nebola flexibilná v tom, ako prípad riešila, a tým, že sa prípad zmedializoval, tak to v podstate viedlo skoro k okamžitému najdeniu toho notebooku asi za 2 dny. Kriminalisté nyní budou celou věc prošetřovat a budou analyzovat veškeré skutečnosti a následně budou rozpletat řetězec osob, které měly tento notebook v držení. Nelutujem, pretože to viedlo k tomu, že sa ten notebook našiel. Uvidíme, ako to dopadne. Rozumiem, že tí ľudia s tým nemusia mať nič spoločné, to ukáže ďalšie vyšetrovanie. Z Prahy Martin Maruniak, televízia Markíza.